Qırımda nevbetteki qorquzuvlar. Rusiye nizam qoruyıcıları qırımtatarlarnıñ aktsiyası ögünde baza saibini qorquzmağa tırıştı. Bunı Qurultay Merkeziy saylav komitetiniñ başı Zair Smedlâyev bildire. Bazanıñ blok etilmesini tarik dep adladı. Ve aytqanı kibi, anda iç bir silâ yoq edi. Hatırlatam, vaqtında işğalci akimiyet qırımtatarlarğa aktsiyalarını keçirmege keder etti ve tedbirniñ teşkilâtçılardan biri olğan Bekir Umerovnı tutıp aldı. Qırımtatarlar Qarasuvbazar rayonı Aq Qaya köyünde toplandı. Körüşüvni 1987 senesi Moskvada qırımtatarlarnıñ kütleviy mitingleriniñ 30 yıllığına bağışladılar. Faqat onlarca silâlı insan territoriya kirişini qapattı. Silâ ve patlav aletiniñ tutulğan yeri tapılğanı aqqında ilân ettiler. Politsiya bölüginde Bekir Umerovğa protokol tizildi. Parmaq izlerini alıp, azat ettiler.